Кэрэ куону талар конкурсу хас биирдии улуус ыытара үтүө үгэскэ кубулуйда. Саха сирин саамай тымныытынан аатырбыт Өймөкөөн улууһугар тохсунньу ый кэрэ маанылаах кыыһын быһаарар конкурс онус төгүлүн ыытылынна. Тэрээһин хайдах ааспытын Валентина Егорова кэтээн көрдө. Өймөкөөн улууһун Сордоҥноох нэһилиэгэр Мисс Январина 2016 күрэх буолан ааста. Тэрээһини Сордоҥноох нэһилиэгин дьахтар сэбиэтэ тэрийэн ыытта. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күрэх номнуо онус сылын үгэс быһыытынан тохсунньуга ыытыллар. Сылын аайы нэһилиэктэртэн, 14-тэртэн 18-тарыгар диэри саастаах кэрэ куолар кэлэн кыттыыны ылаллар. Бу сыллар тухары күрэх көрөөччү биһирэбилин ылан, быйыл эмиэ зал иһэ тобус-толору ыалдьааччылар, кэрэни кэрэхсээччилэр мустубуттар. Биһиги дьахтар сэбиэтэ бу күрэҕи Мисс Январина диэн кэрэ куолар күрэхтэрин 2005 сылтан саҕалаан ыытабыт. Бу икки сырыыта буолла, бастаан 2005 сыллаахха ыыппыппыт, эмиэ үрдүк таһымнаахтык барбыта. Ол иһин быйыл бу сылтан саҕалаан эмиэ хатылыырга диэн сананныбыт. Быйылгы күрэххэ Өймөкөөн улууһуттан уопсайа алта кыыс кэлэн кытынна. Мисс Январина бочуоттаах аат туһугар биэс нэһилиэктэн аҕыс кыталык кыргыттар күөн күрэстилэр. Конкурс уопсайа алта түһүмэхтэн турар. Ол курдук бэйэни билиһиннэрии, латино-американскай үҥкүү, Мин илиим сылааһа диэн түһүмэххэ кыргыттар саҥа дьыллааҕы мөһөөччүктэри бэйэлэрэ тигэн аҕалан көрдөрбүттэрэ уонна көмүскээбиттэрэ. Төрдүс түһүмэххэ кэрэ куолар көмүс куоластарын, имигэс хамсаныыларын, хомуска доҕуһуоллуулларын, ол эбэтэр талааннарын көрбүппүт. Онтон кыра кыһын оһуора авангарднай муода уонна түмүктүүр түһүмэх киэһэҥҥи былааччыйа, киһи сөҕүөн, баран ыгылыы сахалыы моһуоннаах былааччыйалары кэппиттэр. Үөрэнэр тахба дьонум эппиттэрэ манна кыттаҕын дуо диэн. Онтон сөбүлэспитим, кыттан көрүөххэ буоллаҕа диэн. Кыртык долгуйбутум, онтон бэлэнэммитим, кэлбитим, ийэбэр көмөлөһөн авангардпын, платьеларбын бартын кэмэйдээн тиийбиппит. Онно бүгүн этэҥҥэ кытынным дии саныыбын. Үрдүк ситиһиилэри ситиһиэм дии саныыбын. Кыргыттар олус долгуйан уонна бэрт эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан кытыннылар. Көрөөччүлэр да, кыттааччылар да маннык конкурс тэриллибитин сүрдээҕин биһирээтилэр. Көрүү түмүгүнэн кэрэ куоларга анал ааттар уонна сыаналаах бириистэр туттарыннылар. Онтон Мисс Январина 2016 Сордонноохтон Айгына Скрыбыкина буолла. Валентина Егорова саха телевидениетэ, Өймөкөөн улууһа.